Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Jakong Langno pali nang ma? Pali nang, pali nang. Jakong Langno pali nang ma? Pali nang, pali nang. Jutang Langno pali nang ma? Pali nang, pali nang. Sixth Schedule ate. Hemprek long lati. No to mass state. No to mass state. Tehensing Rongpen Forum, netum chelongle. Tehensing Rongpen Forum, netum kharke. No. Khei kachesong pangtang nang ma? Sixth Schedule ajakong kipi netum kharke. Sixth Schedule ajakong kipi netum chelongle. Monit atum keduk ong alanglitum. La ajahak atum plangpik apot, hala plangpik atum la keduk adong aphan dongsit amat alanglitum amethang arit ahidi kachobaiji ta anerlo ke hai bai longle. Ajo kloklar si halatum hai kebai. Lapen ke alanglitum aning ungsi chelangpetsi dukpikpak apot meeting kedo athai ta avesi alanglitum tennis court alongsi meeting ta kedo. Open space tennis court along hall ta ave. Non ilitum ta lapuson thakthak nangcheplang tanglo, ilitum aphan nangpidukpiklo India sorkar, Assam sorkar atum. Nangpidukpik ke, nangpidukpik ra ilitum aphan nangkokreji aphansi alanglitum keduk pen, keduk ari pen, ilitum alanglitum along chohang damdet, ilitum reng un-e, lapuson nangpinchongsi ilitum aphan nangkokresi keklem. Seta lake ning oi nangne, phere nangne. Mo pen pu-etlo. 1789 French Revolution ahut ta lapuson lo. Bolshevik Revolution 1917 aningkan ta lapuson lo. Russia ta lapen non ilitum ta apor lason nangle tanglo. Labangso a-MoS ilitum chinilo, kecheng preamble along masi ketok, Karbi, Karbi, Karbi pusi hadak tokchot. Ilitum karjulong ke a-tribe tin atum aphan ta lamdon chetok lappo pu. Kuki atum aphan ta, Rengma atum aphan anta ko, lamdon chetok lappo pusi kipu. Seta hala Karbi atum aphan bichok. Kopilo lake keklem ke India, Assam sorkar atum arlo pu, bidi kanglim pen kopilo. Keklem nam ke Karbi atum aphan an chematha chot latum ke pu ilitum aphan nangkepipu jong longji aphan. Akaprek a-tribe atum aphan ilitum mathathe pu ka nangkapipu longji aphan. Ilitum angbong misunderstanding kapedoji. Ilitum kachini, kachepho, kachinghon, kachepaveji aphansi labangso hala preamble along lapuson ketok. Lasi nelitum la oppose lo. Lapen haladak ketok pilo. Final solution pu haladak kepu. Ilitum autonomous state ta ako hanghelo pu. Integrity of Assam pusi hadak kepu. Assam ke piphuk phelo pu haladak lasonsi kepu. Lasi ilitum la preamble pen amatsi ilitum oppose lo. Lapen 2.3 a point tin le langdam-et lote akaheno saisi than-etlo. Lasi non 2.3 along alam abang ilitum chini. Sixth Schedule pulote lake constitution. Constitution pulote lake det kekim aron. Det kekim aron lote kopuson. India Constitution do bodi langdamtha. India Constitution. India Constitution pen India adet kimdetlo. Haladak tokte constitution along Chinese atum aphanta Pakistan ahoklo, lapen 2007 aningkan army atum ta pulo Karbi atum ke kachinine ta kele thukpik pulo. Neli kamatha non ke kachini atumsi ke-onglo. Ilitum than varet pen ajok hedi, kachini atumsi onglo. Lapen itum chini ponbompo, rong bethe ta non ke chinilo, la kapachini keklem varet apotsi non ke ilitum aphan ke Rascal pu ta kepu bodi. Rascal pu. Neli kamatha alanglitum rascal pu ketok hedi, a meaning chinine si ketok arokok. Lapen distoring pu, distoring pu ke haladak ke itum dictionary along ta longle lason ke. Alanglitum Ingraji ta awo alamthe akimi si ke-ulai pi. Bang Ingraji atum ta chichinine lake. Lapuson. Lapotsi laheihui alam. Alanglitum kachinine apotsi keklemlo. Bongo Sena atum si ale kelongji. Bongo Sena atum abang ke ingsamri abang ke. Bihari atum si ale kelongji. Halatum ta ingsamri. Kachedanpi ke la ilitum a-Karbi atum. Alar si kachedanpi. Lapu-an katherak meme alam. Lapotsi lapuson ilitum katherak meme akam keklemkledetji aphansi itum kadokave aphan ta choningrilo lapen ilitum dak kachetong atum an theke lake katherak meme akam keklem kelo lake theklorlo lapen keklemkledetji aphansi rat atum aphan ta ilitum thanbom nangpo. Netum kopi apotsi Penang la asong pin kachingrum ladak lapen Karbi Lo Charli Asong lapuson lado. Lapen labangso itum chingrumpet pen labangso chatai along pini ilitum nangchetong labang ke. Puthak, ili Sarsing Engleng kehai aphansi alangliphan puthot apor pu thiklo. Choro-iklo Karbi Anglong angkang ahin ahin pen kevang chesong raprap, akethe keding songja kehai kehaipi atum, pini kopi apotsi itum kachingrum nangkok ma bangso alamthe, muhet ilitum athengno, Chandrakanta Terang akehai ASDC maiphu pen same jaiponlo puthot, akehai Litsong Rongphar pen same jaipon-iklo. Lasi pini ilitum kachingrum nangkok alamthe abang ke, dak pini jasemet ilitum kachetong ASDC, APHLC, JACAS, CCU, HTL, lapen KNCA, KSA, alanglitum pen chetongpet 24 plus, ladak ke-ongdung asong, ilitum pini kachingrum nangkok alamthe abang ke lahenlo jasemet kedamtang September tarik 4 arni, dak Karbi Anglong along hele ke-ot asong, lapen Government of Assam, Government of India atum angbong kachetokpon alam don along, halaso accord along ajahak kekroikre meme a-clause dokoklo, a-sub-clause dokoklo, lasi laso along met non kacharibom a-government atum isi ilitum alongri, ilitum akhei aphan puthot akangting along nangkangdoi thuji aphan risakjak pen ajahak alamthe dak nangpaludun dokoklo. Laso ajok pini ilitum chematha nangkoklo ladak, ilitum along kedotang Sixth Schedule ajakong sitame non kachetokpon a-MoS ajahak a-clause abang ke, laso Sixth Schedule a-power ta pipondetpo, lapen ajahak ladak council along kedotang a-power, jasemet sakori a-post ka-create lapen ke vacancy a-post ka-fill up, lapen ke ladak Deputy Commissioner aphan, jasemet Autonomous Council Executive apa, laso committee a-functioning along jakong kipipon. Lahai penang a-clause, a-sub-clause mokha, akasiksak kedoji ilitum kethekpon long dolo. Laso apotsi pini Karbi Anglong along do-an kachesong asong ke nangpitum sitame, pini abang ke matha pensi, lahai ilitum akhei aphan, ilitum alongri aphan, siksak meme, kasiksak kedoji a-clause mokha abang ke, prapjin pen, halabangso MoS along pen varphitsi mo kapa-implement sitame lahai ilitum akhei aphan katora kedo a-clause, a-sub-clause mokha abang ke pachun ponpedet nangji pu ajoine. Pini ilitum ladak song kep, sose asong ilitum chesonglo, chetonglo, laso asong pen akaprek sitame penang abangphu ilitum kachopha pon do, lasi alanglitum ahin pen sitame pini ilitum along nangcherap nangcheto nangchetongdun pen, alanglitum aphan tame ilitum pini labangso chingrum rapet, labangso asai kedeng asong atum ahin pen nangkachetongdun bangphutin mana ilitum ahin pen dengponlo. Lasi kechengsi pini ilitum labangso kachesong asai angdeng kopi pusi kedeng nang. Autonomous Council along akimi a-rules selam nangji, frame nangji, lapen ke keche aso mate angtan pen kevang aso atum aphan amen ingthan-et nangji pu aputhak kadokave Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong bom vangbomlo. Laso vangbom ahut aman kedo Guwahati High Court pen pusitame waidak alam pen lamrai ilitum aphan nangpilo. Laso aron ateng pen kacheselamji aphan council aphan ta hukum tholo. Thoi pusitame non laso a-council atum State government alam karju ajoine pini arni abangke halaso clause, paragraph 2 sub para 7 aputhak panungkuk si non abangke directly or indirectly abangke bangkep aphan kangpu pipon pu abangke nelitum chedondun thekthe, laso kechedon thekthe pu abangke nelitum song 24, diya tha, song 24 pen ke mane song throk atum aphan lason kiputor lason alam kali, muthe laso clause abangke kecheng pen ta nelitum laso aputhak vaidak alanglitum aphan ningkan sapensi chethandaklo, paragraph 2 sub para 7 kapachunji along abangke nelitum chad step ta dengji, lapen denghai, lapen kedengbomlo, lasi laso aputhak along abangke nanglitum laso reservation mate angtan aso mate keche aso atum aphan ingpuang abangke nelitum nangchedondun thekthe pusi kechengsi pen nelitum klardak alam chethanlo. Voiphit pusitame state government ajoine pini arni abangke.